Shalom, selamat lemai. Sekali agi kitai betemu lemai tu. Kitai deka gempuru sekali agi gempuru rumah. Nyadi sebedau kitai belabuh muji Tuhan aram kitai datai ngagai Tuhan. Haleluya Tuhan, terima kasih Apai laban pemanah nuan nuan dah enggau kami nuan dah ngelindung setiap keluarga nuan. Ti meri semua utai ti beguna kami Tuhan. Lemai tu kami deka datai ngagai Nuan, kami deka muji, kami deka ngemesaika nama Nuan Tuhan. Kami besampi ngambika setiap ruang bilik ke bisi enggau gempuru rumah tu Tuhan deka ngasaika tegu Nuan sekali agi. Terima kasih Tuhan di dalam nama Tuhan Yesus kami besampi. Amen. Kitai deka belagu ya muji Tuhan ya sebedau kitai ninga jaku Tuhan ya arap kitai bela uhh bediri ya muji Tuhan ya. Okay. Maya ku mening nuan ti tuchi. Berati ke pemanah nuan. Utai ngelingi ku nyadi lindung ba penampak nuan. Maya ku ngasai pengerindu nuan. Maya ku ngasai penyinu nuan. Utai ngalingi ku nyadi lindung ba penampak nuan. Ku nyembah nuan Ku nyembah nuan. Kebuah ku idup, idup, ku ka nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Kebuah ku idup, idup, ku ka nyembah nuan. Maya ku meni nuan ti tuchi Berati ke pemanah nuan Utai ngalingi ku nyadi lindung ba penampak nuan. Maya ku ngasai pengerindu nuan. Maya ku ngasai penyinu nuan. Utai ngalingi ku nyadi lindu ba penampak nuan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Kebuah. Kebuah ku idup, idup ku ka nyembah Nuan. Kebuah ku idup, kebuah ku idup, idup ku ka nyembah Nuan. Selamat lemai menyadi dikerindu ke Tuhan. Lemai tu kitai sekali agi begempuru rumah kitai muji Tuhan taja pen kitai apin ulih begulai baka selama di dalam rumah. uhh duduk berimbai duduk uhh semija tang kitai diberi Tuhan awak laban uhh YouTube uhh telefon binching komputer ulih nulung kitai begempuru sejalai segulai dalam Roh Kudus. Puji Tuhan. Jadi pagi uhh lemai tu uhh kitai uhh deka macha ari jaku Tuhan ti diambi ari Masmur 46 ayat 10. Jadi siti ayat tu perening kitai enggau silik iya awakka kena kitai meransang uhh diri sama diri. Iya lebuh maya ke enda tentu manah baka ke jam tu. Bacha bacha iya ayat ke 10 tu ku iya bejaku badu agi beperang aku deka ke kita nemu aku tu Allah Taala. Aku ditinggika ulih semua bansa, ditinggika serata dunya. Nyadi aku macha baru. Aku iya bejaku, ya. Badu agi beperang aku deka ka kita nemu. Aku tu Allah Taala. Aku ditinggika ulih semua bansa, ditinggika di serata dunya. Nyadi tu jaku Tuhan iya bejaku ngagai nabi uhh maya iya uhh Raja David. Iya dikelingi mayuh perang tang Tuhan Yesus bejaku. Ya. Jadi ku iya badu agi beperang. Enti kitai macha iya dalam bahasa Malaysia ya lain agi munyi iya ya. Dalam uhh lai bahasa Indonesia ya aku enda mai kitai agi bahasa Malaysia bahasa Indonesia lai uhh versi lai ayat uhh 10 ya Mazmur 46 ayat 10 diamlah dan ketahuilah bahawa Akulah Allah. Aku ditinggal ditinggikan di entara bansa-bansa, ditinggikan di bumi. Ya. Diamlah dan ketahuilah bahawa Akulah Allah. Aku ditinggikan di entara bansa-bansa, Ditinggikan di bumi. Iya ti aba English manah agi. English versi King James Version iya kitai ninga Psalm 46 verse 10, Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Ya, be still ku Tuhan. Nyadi be still tauka diamlah tauka enggi kitai Iban iya enda madah diau iya madahka badu beperang. Iya laban maya nya maya perang. Ya nyadi iya bejaku ngagai uhh David iya ku iya badu beperang. Reti diamlah. Diam tu ti kitai ngiga reti leka jaku diam lah iya nya kitai enda memunyi. Iya kitai tak diau diri. Ya tang orang putih be still manah agi laban be still tu ukai semina diau. Iya tang iya still tu. Iya ti still water iya enda engkebut, iya enda anyut, enda aaa rarat. Iya tak jenuh. Nyadi diau jenuh meh kitai menyadi iya maya ke jai bansa tu Tuhan ngasuh kitai fokus. Merening ngagai Tuhan iya enggau jenuh. Merening ngagai Tuhan enda malik kiba kanan iya laban enti kitai malik kiba kanan kitai nyau baka Peter ke bejalai atas ai. Iya lebuh Peter bejalai atas ai lebuh iya merening uhh fokus merening ngagai mua Jesus merening ngagai Jesus. Iya bejalai atas ai. Tang lebuh iya malik kiba kanan, ati iya kakang lalu iya tenggelam. Jadi tu ti diajar jaku Tuhan lemai tu awak kitai diau jenuh iya anang malik kiba kanan reti iya anang nyebut jaku. Ti enda ngenyenangka ati Tuhan. Ya kadang-kadang kitai mut-mut, ya kadang-kadang kitai nyumpah, kadang-kadang kitai enti tadi uhh betanya ya nama kebuah Tuhan tu iya enda datai uhh nulung kitai tu. Ya anak nulung kitai tu wai. Ya laban kitai dalam penusah. Nyadi diau jenuh tu kitai anang irau. Ya kitai diau lantang di dalam pengasih Tuhan. Diau lantang laban kitai engkah pengandal pengadang kitai aba saup Tuhan. Nyadi kitai enda tusah ati ya baka orang dunya tu. Ya laban kitai bisi jaku Tuhan endur kitai bepegai. Jaku Tuhan nya nyadika lalau kitai, iya nyadika tenggau singkang kaki kitai. Iya menyadi ti dikerinduka Tuhan. Iya iya ke nombor dua, iya genteran tu mega ngajar kitai ku iya aku deka ke kita nemu iya aku tu Allah Taala. Iya nyadi tu siti Pekara ke penting Tuhan ka ngasuh kitai nemu iya nya Iya aja Allah Taala iya di dalam bab langit tu iya enggau di seruga. Nya alai Iya meda kitai mensia selalu irau selalu enda lantang ati iya ngagai pengawa Tuhan. Iya kadang kumbai kitai lubah nyaup, iya kadang-kadang kumbai kitai enda nulung. Kadang-kadang Tuhan mega kumbai kitai nadai. Iya ni Tuhan tu? Iya bangat enda nulung. Pia ku jaku kitai. Tang Tuhan lemai tu menyadi ngajar kitai awak kitai fokus. Ya fokus reti tu kitai enda merening kiba kanan tang kitai merening ngagai janji semaya Tuhan ti enda kala berubah. Nya endur kitai bepanggai, nya nyadika pengering kitai. Ya munyi ke ajar aku ya hari minggu tu kemari tauka hari uhh dua tu kemari ya minggu nyin kemari ku aku enda sida ke biak mega ya nemu lelak ya enda sida ke lelak mega sida ke biak mega nemu lemi. Iya nya alai enggai ke kitai lemi, enggai ke kitai lelak, kitai diajar lemai tu ulih peransang genteran jaku Tuhan iya nya diau jenuh kitai. Iya anang muai uhh tenaga. Eh anang muai aaa anang kiruh ke utai ke iya kiba kanan kitai laban utai nya ulih ngasuh kitai lelak. Ya ulih ngasuh kitai nyebut leka jaku ke enda berurun iya leka jaku ke enda manah didinga laban utai nya nyau pulai ke enda arap. Ya jadi utai ke enda arap tu tadi leka jaku ke disebut kitai ke enda arap nya ngasuh kitai enda ulih meda mulia Allah Taala. Iya ke ketiga ne tadi ajar genteran jaku Tuhan tu, Aku tu Tuhan ti ditinggika semua bansa. Iya semua bansa di dunya tu. Iya ukai ke bansa siti-siti. Iya ukai ke bansa uhh pilihan iya orang Israel mega. Iya, iya udah milih orang Israel, puji Tuhan. Tang Tuhan mega udah milih kitai menyadi. Iya nyadi orang ke uhh di uhh beri iya uhh penyelamat iya ngagai orang ke diberi iya pengelepas iya laban iya mati atas kayu regang ke semua umat mensia. Nyadi tu siti. Utai ti patut temu kitai menyadi awakka dalam kitai ke tusah uhh dalam kitai ke angka kitai suntuk sendat iya kitai bisi utai ke kurang iya ni nemu enda iya baka kitai baka awak ke diatu nurun gawa ga kitai enda. Iya nurun begiga ga kitai enda. Iya munyi ke orang kelia nurun mansai pun kitai enda. Bekeni ku kitai bisi lauk, bekeni ku kitai bisi belanja. Iya nyadi tu utai ke jampat ngasuh ati kitai uhh tusut runding kitai jamah utai tu. Tang enti kitai merening ngagai jaku Tuhan, jaku Tuhan seruran iya meri kitai pengadang iya awak kitai enda tentu irau. Ya nyadi iya ba maya penyakit covid 19 tu ya kitai nemu utai tu mangka serata dunya. Utai tu mega mangka semua bansa. Iya iya enda milih bulu enda milih kulit iya enda milih uhh orang ke arap orang ke enda arap iya semua kena uhh pangka penusah covid 19 tu. Nya alai ke kitai iya orang ke uhh arap ke Tuhan iya kitai diberi iya peransang. Nya kebuah kitai manah kitai bisi jaku Tuhan iya ke nyadika tenggau singkang kaki kitai. Laban ti nadai jaku Tuhan tusah kitai menyadi. Iya kitai meda aba uhh uhh maya uhh Noah suba iya laban mayuh orang ngeleseka. Noah, iya ketegal iya agi ningaka jaku Tuhan, ketegal iya agi mendingka jaku Tuhan, iya ketegal iya agi ngasika jaku Tuhan, orang ketawa. Iya orang ngeleseka iya. Iya ngumbai sida iya ngumbai Noah nya tambap laban nitihka penemu dunya. Nadai kala ga orang ngaga iya bandung di atas tuchung bukit. Tang Noah ngaga nya di atas tuchung bukit laban Tuhan ti ngasuh iya. Ukai iya ngena penemu iya empu, ukai iya ngena bepanggai ba runding iya empu, tang iya enggai enda ngasika laban Tuhan ti nyebut asuh nya. Nya alai iya ngaga iya bandung nya, bandung Noah nya di atas bukit. Iya ka enda orang ketawa barang kurang, iya ku iya tang asal aku ngasika Tuhan. Iya ni ku jaku orang kiba kanan meh. Iya tang iya tetap ngasika asuh Tuhan. Nyadai lebuh iya ngasika asuh Tuhan, oh nama enda deh semua sida sebilik selamat. Iya nepan dalam bandung nya lebuh iya Tuhan ngerusak dunya tu enggau ai bah. Iya 40 hari 40 malam ujan. Iya nelian enda kala badu iya semanjai 40 hari 40 malam nya. Nyadi ampuh mih eh semua tuchung bukit eh nyentukka bandung Noah nya nyu melepu atas ai. Tang laban nya jaku Tuhan. Nyadi Noah selamat laban iya nitihka jaku Tuhan. Nya alai kitai mega menyadi diajar iya nitihka jaku Tuhan ti nyadika uhh uhh dipelajar kitai iya lemai tu iya kena kitai ngangkatka siti tajuk diau jenuh enggau lantang iya lebuh nganti mulia Allah Taala. Ya. Kitai diau jenuh enggau lantang. Ya. Nama kebuah enti kitai diau jenuh aja tang kitai mut-mut, kitai seruran ati enda lantang, nadai ga guna iya, nadai ga reti iya. Tang Tuhan ngajar kitai diau jenuh enggau lantang. Reti iya, pengelantang nya ari pengering Ti diambi kitai laban kitai ngandalka Tuhan ti nyau. Nya alai kitai ulih lantang. Ya ti kitai nitihka pengering diri empu sigi enda ulih wai. Ya nama kebuah enda ulih? Ya laban kitai ningaka jaku orang bilik sepiak, ningaka jaku orang bilik sepiak. Nyau teruga penemu kitai. Iya nyu limpang penemu kitai. Tang kitai milih baka Noah nya, ka ke orang ketawa ke kitai, ka ke orang ngelese ke kitai, ka ke kitai orang ngumbai kitai lap, kitai tambap. Ya tang orang ke nitihka jaku Tuhan, orang ke ngasika Tuhan, orang ke ngena penemu pengadang ke ari Tuhan, sida nya meh orang ke diselamatka. Sida nya meh orang ti pemadu pintar iya di bab langit tu. Nama kebuah? Laban pemintar Tuhan enda ulih banding enggau pemintar kitai. Ya kitai tu utai digaga Tuhan, nya alai pemintar kitai enda umbas menyadi. Iya enda ngelui ari enggi orang ke ngaga kitai. Ya baka kitai ke ngajar silat, ya orang kelia enda Kitai telaban ke guru kitai. Tauka nya mega kitai enggau Tuhan. Ka ke begeni penemu pengelandik kitai seagi agi kitai mensia ti ditempa Tuhan, kitai enda ulih ngelui iya penemu ngelandik pemintar iya Tuhan. Nya alai kitai meda ditu. Bekeni ku kitai ngumbai Tuhan pintar, bekeni kitai nemu nemu Tuhan nya orang ti bekuasa atas dunya enggau di serega. Ya kitai macha dalam Masmur 147 ya ayat 4. Ditu kitai meda ba ayat 4 tu iya ngeletak pemayuh bintang lalu iya meri ngagai setiap igi bintang nya. Akai dai. Kitai nemu pemayuh bintang tu iya nyau penuh langit iya diaraka Tuhan di seluruh ti kitai malik ke atas maya hari badas kitai meda bintang baka belik. Baka ni ku niap iya deh. Iya baka ni ku kitai eh nemu ni siti bintang tu bintang nya ya ti temu kitai bintang banyak bintang tiga ya nya ke selatan ya Iban kelia bumai. Ya tang kitai enda nemu pemayuh iya. Tang ditu ba ayat 4 ku iya, iya ngeletak pemayuh bintang Iya ti iya nesa iya ki meri penyampau. Iya ngeletak iya utai ki langit pia mega utai ki bintang pemayuh bintang lalu meri iya nama ngagai tiap igi bintang nya. Laban Allah Taala nemu utai ki di langit pia mega. Di dunya tu, iya lalu mega uhh ngelala kitai siku-siku. Uhh ukai semina bintang dikelala Tuhan. Bintang nya diberi iya nama setiap igi. Iya nyadi kitai mega iya di dunya tu pia mega uhh ti kitai meda iya Tuhan uhh bejaku iya ngagai kitai. Iya ba Matthew 10 ayat 30. Aku macha ke kitai. Ba ayat 30 ba Injil Matthew ku iya. Indah semua lambar buk ba pala kita deh udah diitung magang. Nya neh. Ayat 31 keni ku iya, Nya alai anang takut kita. Berega agi ari burung pipit. Kitai dipesan ke Tuhan anang takut wai. Iya aku gaga ngajar kitai dalam gempuru rumah lemai tu nama kebuah iya laban jaku Tuhan ti madah kitai berega. Kitai tu ku jaku Tuhan ba ayat 31, Nya alai ku iya anang takut kita. Kita berega agi ari burung pipit. Puji Tuhan. Ya. Kitai tu orang ti berega wai. Anang ngichaka diri. Ya nama kebuah kitai berega? Laban kitai udah dibeli enggau nyawa Tuhan Jesus empu ti mati atas kayu regang. Besai rega kitai tu menyadi nyawa. Nadai siku kitai ulih meli nyawa. Ya. Seput Tuhan Jesus empu. Dipadamka atas kayu regang ketegal kitai wai. Ngelunaska kitai. Ngambi kitai pulai keluar ari tanchang-tanchang dosa awak kitai enda ulih uhh kena akim lalu upah dosa nya pemati. Ya nyelai sekumbang kitai ke agi idup wai kena manah meh pengidup kitai tu. Ya laban tuju Tuhan enggau pengidup kitai setiap iku sigi bisi. Ya tuju Tuhan ya enggau setiap ruang bilik mega bisi. Tuhan bisi tuju magang wai. Ya nya alai kitai bisi ya uhh pendiau kitai bisi ruang bilik ketegal Tuhan ti ka ngena kitai nyadi siti ruang bilik. Iya maya diatu kitai eh diasuh Tuhan ngaga iya nya altar rumah. Kitai besampi dalam rumah, kitai begempuru dalam rumah iya diri sebilik. Awakka kitai sebilik baka Noah. Iya digempung dalam bandung nya magang. Iya dalam rumah tu kitai segempung begulai besampi. Iya ti iya kika agi bepuasa. Iya nadai salah. Iya laban semua utai nya ku Tuhan, semua ai mata kitai semua jerih payah kitai nadai pulai pia ngapa ngagai Tuhan. Iya tidak ada yang sia-sia ku Tuhan. Iya semua utai nya diperatika Tuhan magang. Nya alai udah kitai kering sebagai ruang bilik. Iya kering diri sebilik. Kitai ulih negi niri ke kereja Tuhan sebagai gereja, sebagai kelompok iya baka kitai kelompok Iban iya ba BMLAC. Iya kering ke kitai wai. Iya ngering ke pengawa Tuhan kitai wai. Iya nya alai kitai anang lembau ya kitai laban Tuhan bisi tuju iya dalam pengidup kitai. Kitai mega dikumbai Tuhan berega. Iya kita berega agi ari burung pipit ku iya. Iya anang kitai ngumbai Tuhan enda nemu kitai enda ngelala kitai anang ngumbai Tuhan enda iya datai nyaup kitai. Tuhan nemu semua igi bintang ti bisi di langit iya ngeletak penyampau. Iya mega meri nama ngagai setiap igi bintang nya. Baka nya mega kitai dalam Matthew, ku iya Matthew 10 ayat 30, lambar buk ti atas pala kitai ditemu Tuhan penyampau. Nya alai ti siti labuh ditemu iya labuh, gugur. Ya. Ya, kitai meda baka engku tu udah mayuh gugur. Tang aku nemu Tuhan nemu. Ya penyampau ke gugur, ya penyampau ke agi bisi di atas pala aku tu, ya. Ditemu Tuhan magang ya laban tu ya ukai utai ki ukai kitai ka ya ukai kitai ngukur diri alai kitai nadai buat enda ya tu utai ki uhh ari Tuhan ya pemeri ari Tuhan ya. Nya alai ya ki kedua Tuhan mesan ke kitai awak kitai anang lupa. Kitai selalu ninga ya mantan Perdana Menteri kitai Mahathir selalu madah jangan lupa ku iya. Ya. Kitai anak Tuhan mega selalu lupa. Ya, nyadi lemai tu Tuhan meri kitai siti ajar anang uhh kitai lupa uhh aku tu Allah Taala kita ku Tuhan. Ya aku tu Allah Taala kita. Ya ba genteran tadi aku ngasuh kita nemu ku iya aku tu Allah Taala kita. Iya laban maya nya, lebuh maya perang nya, oh sida iya ngeringak ngitung bala sedadu. Sida iya ngeringak ngaga strategi, ngaga chara bekeni ku ulih menang perang. Ya tang Tuhan madah ba ayat ti dibacha kitai tadi, ku iya badu beperang ku iya. Reti enda ibuh kita tusah ngitung penyampau sedadu kita. Ya kelala kita aku tu Tuhan. Reti iya datai ngagai Tuhan. Iya ngelala Tuhan, ngelala Allah Taala. Ya laban perang semina ulih dimenangka sida bansa Israel maya nya enti Tuhan enggau sida iya. Ha, kitai meda Tuhan enda badas. Ha, ti kitai meda ba Mazmur 100 ba ayat 5. Tuhan enda badas. Pengerindu Iya meruan belama iya, lalu penetap ati Iya meruan belama iya. Tuhan kitai tetap deka nyelamatka kitai. Rencana pertama Iya engkahka Adam enggau Awa iya lebuh Iya udah ngaga nempa mensia, kesuhka Iya seput ngagai tanah liat, lalu udah nya udah kitai nyadi mensia, Iya kitai mega diberi iya penulung iya nyelai Adam enggau Awa iya dua iku. Iya enda kediri kitai menyadi. Tuhan enggai ke kitai kediri. Nya mega kitai sehari tu enda kediri kitai napi covid 19 tu. Iya Tuhan bisi enggau kitai. Anang kitai meda oh nama kitai orang mati deh. Oh pemati aba kitai siku-siku iya laban jaku Tuhan madah idup kitai enggi Tuhan mati kitai mega enggi Tuhan. Nya alai kitai enggai nadai Tuhan ya enggai nadai Allah Taala ya awak kitai lebuh kitai idup kitai enggi iya. Ya lebuh kitai mati kitai mega enggi iya. Ya nyadi nama kebuah ke nya Tuhan nemu pengidup kitai siku-siku. Bisi nya deka enggau tumu nya manah ka iya. Ya awak ka enda mayuh awak endur iya ngereja pengawa dosa. Bisi meh nya laun dikangau ka iya. Nya mega manah ka iya awak ka iya lebih uhh mayuh agi ulih gawa ka Tuhan. Ya sekumbang iya ke agi idup. Ya laban munyi ku lagu kitai. Hidup ini adalah. Kesempatan ya nya ku kitai. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Ha ku kitai. Jadi hidup tu ada iya nya kesempatan. Ya endur kitai melayani Tuhan. Nya alai umur kitai enda sebaka wai. Ya barang ku Tuhan. Alai anang kitai madah nama sida nya mati nyamah covid 19. Sida nya orang Kristian meh. Kristian tu mega mayuh macham nya deh. Bisi nya Kristian agama sida iya. Bisi nya Kristian laban Kristus bisi dalam pengidup sida iya. Nyadi iya ke kedeka Tuhan laban lebuh kitai meda leka jaku eklesia. Eklesia nya Orang Kristian ke begulai begempuru Tuhan bisi dia. Nya eklesia. Nya gerija. Nyadi mayuh gerija diatu ukai eklesia laban Tuhan nadai dia. Eh bekeni kitai nemu Tuhan nadai dia? Laban pengawa bala gerija tu tadi sida iya enda nitihka ya jaku Tuhan. Ya barang ku kitai ngaga program, ya barang ku kitai tadi ngatur pengawa siti-siti sebaka enggau enggi dunya tu. Sama stindit. Ya orang dunya tu ulih nama kitai enda ulih. Oh tusah nyadi Kristian bansa tu. Ukai tusah. Kadang-kadang laban jaku Tuhan madah kita miah diri. Ya. ari dunya tu. Reti iya, ukai kitai ninggalka dunya tu, ukai kitai rari ari dunya tu. Kitai diau dalam dunya tu, tang kitai enda nitihka semua utai ti dikereja dunya tu laban enggi dunya lain ari enggi surga. Keni kitai nemu iya lain? Lebuh kitai macha Bup Kudus. Lebuh kitai macha Jaku Tuhan. Nya pesau Tuhan. Nya semaya Tuhan. Nya atur Tuhan. Jalai menyadi ti dikerinduka aku nangka ulih meh kitai diau jenuh ya kitai kelala meh Tuhan nya Allah Taala kitai. Lalu nemu Tuhan kitai nya ukai Tuhan kitai kediri aja. Iya iya ditinggika di ulih semua bansa-bansa lalu di serata dunya. Ya puji Tuhan. Nya alai Tuhan kitai Tuhan ti bekuasa iya atas semua-semua bansa. Nya alai Tuhan kitai mega Tuhan ti nemu kitai ya kelai iya nemu semua uhh iya ke ngeletak penyampau bintang ke di langit uhh iya mega meri nama ngagai setiap igi uhh bintang nya iya nyadi kitai muji Tuhan. Uhh kitai mega ditemu iya Tuhan uhh temu Tuhan laban ku iya kita lebih berega ari burung pipit. Setiap buk kitai temu iya penyampau. Nya alai iya nemu penusah ati kitai. Iya nemu kitai nadai belanja, iya nemu kitai merinsa, iya nemu kitai nadai kereja, iya nemu kitai nadai reta tengkira. Semua utai nya temu Tuhan magang. Tang siti pesan Tuhan ngagai kitai, bai semua pekara di dalam sampi. Kenataika nya ngagai Tuhan di dalam sampi peminta kitai. Ya, puji Tuhan. Jadi gempuru rumah kitai nengka tu aa bai semua pekara ya semua beban-beban mak-mak berat ya ti bisi setiap ruang bilik kitai sekumbang covid 19 tu ya bai serah ngagai dalam jari Tuhan ya kitai besampi. Ya aku ngiring kitai ya dalam sampi. Tuhan Allah Taala Apai kami ti di seruga, Tuhan ti kami sembah kami tinggi ke dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus. Apai seruga lemai tu Tuhan kami terima kasih ke gempuru rumah kami Nuan udah nyertai semua kami Nuan udah ngelawa setiap ati kami. Oh kami udah mai semua pekara dalam sampi kami Apai. Oh kami nemu Nuan ti mending ke sampi kami. Oh deka ngua ke sampi kami barang maya oh awak Nuan empu Tuhan. Nya alai kami uhh ngarap Tuhan awak ke lebuh Nuan ke nyaut semua sampi kami, kami deka nerima semaya mulia Nuan Tuhan dalam pengidup kami. Orang ke engkah pengandal ba nuan siku aja apai. Terima kasih Tuhan ka semua ruang bilik ke bisi enggau kami online lemai tu bayak ke derumah panjai oh bayak ke dini dini endur di nengeri oh dini dini endur kami Tuhan di kebun orang ke malam di kebun oh di ladang ladang oh di kem kem kompeni oh lemai tu Tuhan awak ka jari nuan ke enda pandak ya Tuhan nyaup setiap ruang bilik ke bisi enggau kami dalam gempuru tu awak ka semua penusah penanggul kami bayak kami nadai belanja bayak kami nadai utai dempa bayak kami nadai utai ke dipeguna kami. Tuhan, Nuan ningaka sampi kami. Kami udah minta semua utai nya Tuhan, di dalam nama Nuan, Tuhan Jesus. Nya alai kami besampi awakka ati kami baruh, awakka ati kami seruran tunduk ngagai Nuan, ngasika Nuan, talukka Nuan Tuhan. Awakka kami mega diampunka, O dilunsur ulih kuasa darah Nuan. Awakka semua penekul penanggul kami, O nadai ngasuh kami enda ulih nerima berekat ke disediaka Nuan ke setiap iku kami orang ke arapka Nuan. Terima kasih Apai. O gerai ke semua ke sakit ti agi di hospital. O gerai ke semua ruang bilik ke udah tinggal penusah bayak ke nya. Kaban belayan sida iya ke udah dikangauka nuan. Oh gerai ka ati sida Tuhan. Beri kami pengering enggi Nuan. Awak kami ulih oh belanda enda nemu lelak. Oh kami belanda enda nemu lemi. Awak kami ulih ngindang tinggi baka menaul ti ngalahka biau balai sida iya lebuh sida iya terebai tinggi setinggi. Puji ke nama Nuan Tuhan ke nya mega pengering kami Tuhan. Oh awak kena ngaga kami kering lebuh kami dalam penguji ke bansa tu. Terima kasih Apai dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus kami udah besampi. Amin. Ya puji Tuhan. Ya Tuhan berekat kitai semua. Ya datai kitai betemu baru ya hari minggu nyin ila. Ya puji Tuhan. Tuhan berekat.